Masigi duniya asida Allah pakna khuding pibire pysa mal dowlad arang-Arak loiba naiba sangsara asida ekhoigi akoibada adukki matik pibire aduga ekhoibu Allah Ta'ala na pibiriba niyamat mayam asigi marakta thambire aduga Allah di yengli ekhoibu ekhoina karamba posak khanbage duniya bu khallibra mal dowlad bu khallibra arang-Arak mayam asibu khallibra karambabu ekhoina khanbano karambabu pambano haibadu Allah Ta'ala ni yengbiri Allah Ta'ala ni yengba pami mahangna pibiriba niyamat mayam asida duniya da luptuna leiba pambra natragana Allah bu pambra haibadu Allah na pami nakhoina duniya da leiriba mal dowlad pochai mayam asibu nakan namada inthokuna thamlaga Allah ki manakta chatpa pambra Allah bu khanbra haibadu iyengba pami nungsirbe chirinausing loiba naiba duniya ki mal dowlad arang-Arak nungaiba khudingmak asibu nakan namadi inthokuna thamlaga aikhoi Allah bu khansi Allah bu nungsisi Allah bu pamsi Allah na haiba khakta induna punsi silen na bahonasi